Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i gyfrifo y modd ar gyfer set o ddata. Nawr y modd ydy'r rhif neu'r rhifau sy'n ymddangos mwyaf aml mewn set o ddata neu sydd fwyaf poblogaidd. Mae'n posib cael un modd yn unig, mwy nag un modd, neu efallai dim modd o gwbl os yw'r gwerthoedd data i gyd y wahanol. Enghraifft, gadewch ni ystyried y set data yma 6732579. Nawr y modd ydy'r rhif sy'n ymddangos fwyaf aml y fan hyn neu sydd fwyaf poblogaidd. Byddai'n bosib gweithio allan y modd drwy edrych ar y data fan hyn, felly enghraifft, mae 6 yn ymddangos unwaith, mae 7 yn ymddangos dwywaith, 3 unwaith, 2 unwaith, 5 unwaith a 9 unwaith. Felly, oherwydd fod y 7 wedi ymddangos dwywaith, a'r rhifau eraill i gyd wedi ymddangos unwaith yn unig, dyn ni'n gallu deud yn fan hyn, na'r modd, y modd yw 7. Ffordd arall i wneud hyn, ac efallai sy hyn yn gweithio yn dda iawn efo pe bai gen i fi fwy o werthoedd data, fyddai rhestru'r data o'r lleiaf i'r mwyaf. Felly yn fan hyn, y rhif lleiaf fyddai 2, croeso i ffwrdd, wedyn 3, wedyn 5, 6, ac yna 2, 7, ac yna 9. Os dyn ni'n rhestru'r data o'r lleiaf i'r mwyaf, efallai wedi'n haws gweld mae 7 ydy'r modd, dyn ni'n gallu gweld fod 7 dwywaith, a pob dim arall unwaith. Ar gyfer y set o ddata nesaf, os dyn ni'n restru o'r lleiaf i'r mwyaf, efallai yn helpu ni, yn fan hyn 5, 8, 6, 3, 6, 8, 7, 3 ydy'r lleiaf, wedyn 5 ar y pen yn fan hyn, 2, 6, yna 7, mae gen i fi 2, 8 wedyn. Felly yn fan hyn, mae gen i fi 3 unwaith, 5 unwaith, 6 dwywaith, 7 unwaith, ac 8 dwywaith. Felly, mae gen i fi 2 fodd yn fan hyn, 6 ac 8. Felly, dyn ni'n sgwennu fel casgliad fan hyn, y modd yw 6 ac 8. 6 ac 8 ydy'r rhifau mwyaf poblogaidd yn y set data yma. Ac fan hyn, os dyn ni'n rhestru y rhifau yma o'r lleiaf i'r mwyaf, mae 1 yn y lle iawn, wedyn mae gen i fi 3, 4, 6, ac yna 7, 8, 9 dwi'n meddwl, 7, 8, 9, croeso i ffwrdd. Dyn ni'n gweld yn yr achos yma bod y rhifau gyd yn wahanol. Ac felly, does na ddim modd, felly casgliad yn fan hyn, ydy ysgrifennu dim modd. Nawr, mantais y modd ydy, dyn ni'n gallu gweithio y modd allan, nid yn unig ar gyfer set o rhifau fel yma, ond set o ddata fel yma. Enghraifft, so hwn yn gallu bod yn restr o hoff liw set o bobl. Nawr, mae'r modd yn gyfartaledd, average yn Saesneg, mae yna gyfartaleddau eraill, fel y cymedr a'r canolrif, ond sy'n ni ddim yn gallu gweithio allan y cymedr neu'r canolrif yn fan hyn. Ac efo'r cymedr, sy'n ni angen adio hein i gyd i fyny, a dydy hynna ddim yn gwneud synwyr, gan nhw ddim yn rifau. Ac efo'r canolrif, sy'n angen trefnu hein o'r lleiaf i'r mwyaf. Wel eto, dydy hynna ddim yn gwneud synwyr gan mae lliwiad yno. Ond, dyn ni yn gallu gweithio allan y modd ar gyfer y data yma, rwy'n dyn ni yn gallu ystyried pa liw ydy'r un mwyaf poblogaidd yn fan hyn. Nawr mae glas yn ymddangos unwaith, piws, unwaith, mae coch yn ymddangos dwywaith, ond yna dwi'n meddwl lliwiau eraill y melyn unwaith, gwyrdd unwaith, pinc unwaith, ac oren unwaith. Felly, mae gen y set o ddata yma fodd, a dyn ni'n gallu sgwennu fel casgliad yn fan hyn, y modd yw y lliw coch. Nawr, rhowch chi gynnig yn awr ar geisio ffeindio modd setiau gwahanol o ddata. Mae yna setiau data nawr ar y sgrin. Penderfynwch beth yw modd y setiau yma. Ac ar ôl i chi gael cyfle i wneud hynna, mae gewch chi wedyn wirio'ch atebion hefo'r rei cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar eich sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg.
Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.